Hallochard bidíon seo le roint scéalta nóíocht don chuigú lá mí deireadh fómhair gábhfuil is fiche. Agus an seár nós na stáitianta sin mór scéal an lé ná gur chosúil go bhfuil an tuchttar an Trump ag teachtacha go féin tar éis babhta den Covid a bheith aige. Agus thug sé le fios níos tuaisce neamh go mbeidh sé ag fágáil an ospidéal níos déanaí. Níl stop leis an gilceach, tá sé gilcreacht ón leab ospidéal is cosúil. Fiú agus an ráig ag leathnú sa cén réilge bheith ar West Wing. Siú sin a lorg cam leis cíle is agus nor goime ó focail sin. Skíán, an skíán hir. Is cosúil go bhfuair sé an tríú dáileog den remdesivir hena féin agus go bhfuil ag gúil gaiiri leis. Idir dálín seo i gearliste duna daoine a bhfuil Covid tulachaíach go dtí seo. Donald Trump, Melania Trump, Hope Hicks, Nicholas Luna, Kellyanne Conway, Chris Christie go sábhad a dtír. Céile mar seo, Kayleigh McEnany go a dtír. Agus tá liste níos faoideanna sin ráha ainm nach chuig. As an liste ag man seo mo chóir. Idir dálín tá Joe Biden im an feachtas i Florida. Stir Donald Trump ráit is pipeline ar cheart a bheith feiteach raibh Covid. Grísú spiega tá hand, ní bheith an tá sé rá. Tíamach agus talagé. Is mó daoine a thalagé agus nár tháinig tríd nach raibh teachtach go chomhthéasca sin ar an remdesivir sin. Ach faoi seo tá cleacht agan ar amadí a chluisteáil ón teachbán ní hionad nó é seo. So sé Kayleigh McEnany agus riontéile ar foiide an pleasa an tíbáin déimhnach le Covid. Bhí ócaid in Mardín Ross an is teachbán le déanaí a chonachas é seo na picturí go léir. Agus fiú agus cuidháid duna daoine sin, beidir mórchuid duna daoine sin, gan meascanaí, is cosúil nach bhfuil tradiideanna rianú teaghála ina í mór trúir sin. Becheart dún teachbán a bheith duna fisrithe éigean. Is teach sa ráig seo ach cad is féidir íon faoi. Ghlachan an CDC gur bhítear go bhfuil gus go mbíonn an coronavírus ag síbe agus glúiseacht sin éir tríomhiste seomraí.
Níos is cosúil gur nárthug dochtúir tíbáin Sean Connery áard mar becheart rudí a dúirt Donald Trump I le an víris agus tiltí rá gur ionan I seo agus easúlaíocht easorm ach mar sé dochtúirí testáil ón té áráiste ní dóilm go mai aine ag fisú na ceiste sin gró hín cábhis tuige míid fa seo nach féidir a thuair ce a bhaise árá nó a ceappa ná ar siúl ag an uachtarán. Rud suntasach faoin vírus de réir scéalinn seo is cosúil go bhfuil othair an COVID ag folingt faoi athrú intine, athrú agne. Is cosúil go bhfuil feidhmíocht neurológach in chinní ag dul an olcas. Níltar cínte cad is cúis leis an athrú sa stáid bheabhrach seo. Tá is féidir mearbhfuil a bheith orb nó fiú cóma. Agus níltar cínte in éachar cén fágúil seo tarlú. Idir a dálín fechan tóchtarán a rá ná cheart a bheith ná cheart agla bheith hart roimhe. Tá an Governor Andrew Cuomo, Governor an Uachtarach, dhéis foláideh a thuairt díobh díon ghlasála margheall ar ardú toban an ráta vírus. Arizona, stáit a bhaid a mai súile na dráchtarí sa táchan seo, mar is cosúil fiú agus cáil an gnáidechas ar an áit go bhfuil rudí a garú. Go díobhann más fear don na pobl bhreithna tá feici againn, tá Joe Biden chun cín agus chun cín go maith agus go daingean sa stát sin. Rach mé réis go dtí Donald Trump agus an tinnas agus an suíomha atá ag tágá go seasta ón teachbáin, Camo, Fiango, bheaníonn saineolaithe ar an toras an tumaint seo rinne Donald Trump ina chár agus an corónvírus mar gníomh gan bhunús, gníomh gan chóram ach b'deanaíonn na ceartaisteid sa bhí eile mar chruthónas go bhfuil an tugtarán Trump ag buachant an tinnis. Stoch gur fér sin soort ach cad mai idir an timánaí sa chár ar bhécinn dó an tugtarán na hamáint timpeall. Tanscail an ghuail. Bhfuil sé reis, well sin i dtéir an tugtarán Trump ach de réir cuid bhá tuairiscí is cosúil nach bhfuil. Go déobhann tá muid tar éis cúpla monarchana cócht in Arizona agus Kentucky, monarchana gúil bhreostlathe ag dúna
mar sin fiúgus an tuchttar an rá go bhfuil sé ag gníomhú son an ghfuil ní féidir heasa ina na bhórsaí a tug scriosa an tanscail seo. Tá neomar go raibh an eile dearan tuigeann an domhan gur bon an gúil ró agus mille na hÉráide. Well, cad mai eile Steve Mnuchin. Rinne sé marga agus bígin deire leis an tubaiste a cheachint ba chosúil ach an féidir leis marga eile dhéanamh cábhis. Léamh. Níl sé gom cé Cameron Burrell ach is cosúil gur bé mac rathaithe clúteacha agus más mac rathaithe clúteacha doíre an bhirteach is cosúil na múteoirí bán óis is súáilce agus dúáilce. Well, sé dúáilce ar nó go bhfuil sé na sorta na rúchláán dúnas choiríochtaí hisismthóirí frise agus súáilce go bhfuil an nail an gur féidir leis é dhéanamh. Tá an dáid sin anas dúcha. Well, go dtéir Frank Bruni. Tá an tuchttar an san ospidéal agus an tír sa dorchadas. Ceap go leor. Ceap deile. Seo scéal eisteach. Tuismithóirí síl gur siad an nóamhrach. Lig siad dá híníon bása áil bás margheallar chéadigi nó náchéadigi míl cinis. Bhí an féidir galar a thuirtear, éon autó béidir, bhí na mílte cinis thó tumchúiseach é sé, gúirsí bás dá réir. Fíniú in bhíolú, bhí sí fuircí. Sin focail an eis bhhailm níos mó ama a chailliú. Céirt eile, saicm go léon rud eile níl. Well, tá muid teannach an deirí cibé. Coppla focail a daininn liom, a haininn liom. Brum údarásach. Stephen liom sin. Brim agus údarásach. Brum údarásach. Toscare, bál toscareachta ar nó. Rachan. Scliúchas is dócha. Amas a chógáil rud, sin do húil do ghunna a dhíriú, said a dhíriú rud, orchar a dhíriú rud a cint. Cryptú, focail becheart a bheithem ar nó, ní leonach. Gailú an gréige sinne, cryptos. Lutiméireacht, tá ceangail til lot agus lat ar nó más simón lutiméireacht a hút hat ag scrisa rudaí. Firéimhí, má tá planda agad agus má chorint ón planda sin sa chré agus má hasún sé fás. Tá sé fréimhún sin, hfuil, tá sé fréimhacha agad an sin sa chré. Is dócha go raibh mé a caint faoi heicneolaíocht an seo. Má bhrisin tú isteach ríomhre freastalí é, tá tú ag sáró dócha an freastalí sin. Ní mailim an bríoir sin sáró, bíte go fearr an bríoir brisisteach nó hacáil a úsáid. Treisi, nó, tá sagam tom ceann sin leicamach, dinn dermid ar an tám ar fad, so sin an fá go bhfuil me tá tíirm maithe go mar seo dá méine in an smaoinehir. Tá mé chun lorg, mar is maiile mé. Bíte go deochí mé idir dálín.
Efsi, efsi. Nig an úsáid mé mór an fós ba yes I bheagam. Ilchasta, an chasta stoch. Jór gníomh sin an rud I dhéanann tú tar éis aféile bheith hart chun rudí a chur na cheartar éis. Beidir go dhéaná jór gníomh beidir go dhéaná jór gníomh tar éis fuistne mar hampla. Ábhraí má tá tú gortaí má tá lot ar do chus agus nach bhfuil sé cneasú bheadh sé ag ábhrú sé duine ábhais leacht buí teachtas. Rud tá do rialathe tá sé do smaachtathe darliamsa. Údarásaíochas siúdatar son Donald Trump agus Jair an bhaine sa bhreasíleach tendó Jair tá sagah na daine bhfuil me caintfud agus má bhaine sa Turc tá siúdar son na láimhe láidire údarásaíochas sin an dearcha an taú. Cean ródaíoch rís an cean sin agam ach Tim dermid ar an tá mar fad sin an fá gur efsi me enjoy. Right, sin níiad mar scéalta, sin níiad mo ocail agus tásúla go go bhain sih úsáid ag an asú agus go mbeidh muid caint le chéile a rís sarabhad ach idir an dálín goim rá té oribh go léir. Slán leis.